Azul. Ansuf yes-wen u ansuf yes-went ɣer weɣmis n tmurt n Leqbayel, aɣmis i wen-d-tettqeddim Kabylie News Télévision i yettidiren s ttawil n YouTube, d annonce Google, d Internet. Ass-agi d ass n ssebt, 29 nuvember 2014, a wen-id-nqeddem aɣmis-agi-nni srid seg Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel. Ad nebdut aɣmis-nneɣ s lḥala n tegnawt i mazal-itt tugi ad d-teɣli tiqqit n waman, ɣas akken igenni yeččur d isigna. Ass-agi di tnaṣfa n tṣebḥit n wass n ssebt, 29 nuvember, mazal daki di temdint n Tizi Wezzu akked tamiwin i s-id-yezzin, ur d-teɣli ara ula d tiqqit n waman, xas yella ubeḥri, ɣas tagnawt teččur, akken ara tt-id-twalim, s isigna icebḥanen iberkanen. Iruḥ unebdu yuɣal-d, neɣ d acu-t wagi? D aseqsi i yettezzin ussan-agi di Tizi Wezzu i tmurt n Leqbayel zdat lqella n waman n tegnawt. Yuɣal-d ṣṣfa n tegnawt ass n lexmis d tṣebḥit n wass n lǧemɛa, akka tt-id-tettwalim, i lweqt ideg ttalint tseddarin n lḥamu. Ayagi yeḍra-d mbeɛd sin wussan nniḍen, ass n ttlata d wass n larebɛa, anda tagnawt akka tt-id-tettwalim, teččur d isigna iberkanen icebḥanen, mebla ma teɣli-d tiqqit n waman i temdint n Tizi Wezzu d tamiwin i s-id-yezzin akken tt-id-nwala. Lqella n waman n tegnawt yewwi-d yid-s aqelleq mebla ccek gar ifellaḥen d kra imesdurar i mazal tteẓẓun kra ibawen d tjilbant deg idurar. Lqella n waman n tegnawt d yir lḥala i twennaḍt diɣenni, imi ageffur yettwassen yessirid iberdan seg lewsex akked uɣebbar yeččuren d lewsex izemren ad d-yawi lmaḍerra ladɣa s waṭṭan n wallen iwumi qqaren la conjonctivite. Yir lḥala-agi tḍerru-d i lweqt ideg di tilivizyu imezdaɣ ttwalin ttṣawer n tmura wwin-tent waman akken qqaren. I leɛwayed n tmurt n Leqbayel, mi ara iɛeṭṭel ur d-iɣelli ara ugeffur, tettili-d lɛada n wenẓar, anda arrac d teqcicin ad tteddun di leḥwari d tudrin, ad ttɣennin yiwet taɣect iwumi qqaren anẓar. Akken diɣen d-tettili tẓallit di leǧwameɛ, am tin iwumi d-teɣra i wass-agi n wass n lǧemɛa teɣlift n ddin. Belqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s iṣeyyaden n lḥut, mačči d wid yettruḥun di lebḥer n bibɛid, d wid yettruḥun ad d-ṣḍaden lḥut rrif lebḥer neɣ di les plages, i les rochers, i tamawin i d-yezgan gar Tigzirt, ruḥ akkenni arma d Aẓeffun. Ihi yiwen umezdaɣ, Ḥaǧ Nurdin, yusḍad-d s iḍelli neɣ ass n lexmis deg yiḍ, yusḍad-d yiwen uḥutiw yewzen azal n 10 kilu u 300 gram. D ayen ur d-iḍerrun ara i yiṣeyyaden-agi-nni d iseggasen yettrajun, akken i ɣ-t-id-yenna, akken d-nesteqsa ɣef temsalt-agi n ṣṣyada n lḥut, amek i ttruḥun, amek i d-ttasḍaden, anwi i d-yettruḥun ad d-yasḍad. D ayen i ɣur ara d-nuɣal deg uɣmis-nneɣ i d-iteddun, deg uɣmis n wass n lḥedd neɣ n wass n letnayen, ma yebɣa Rebbi. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s yidles tikkelt-agi-nni, imi ass n lexmis yeḥya-d ucennay neɣ unaẓur Ɛli Ɛemran yiwet temlilit n ccna deg uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer. Aṭas i d-yerzan ɣur-s, d yiwen ugala akken qqaren s trumit à guichet fermé, meɛna mačči kan à guichet fermé, à porte fermée, imi ur nessaweḍ ara ad nekcem ad d-nwali kra, wen-id-nawi kra n tegnatin. D acu, newwi-awen-id tignatin-agi i d-tettwalim, anda lɣaci aṭas i d-yerzan ɣer uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer akken ad walin Ɛli Ɛemran, Ɛli Ɛemran i d-yufraren tineggura-agi-nni, win yecnan Ay Aqlalas, ɣas taɣect-agi-nni, lḥaqiqa, d taɣect n Ɛaṣam Mulud i tt-yecnan d amezwaru, i tt-id-yesnulfan, u yecna-tt s sser lɛali. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s iṣeyyaden n lḥut, mačči d wid yettruḥun di lebḥer n bibɛid, d wid yettruḥun ad d-ṣḍaden lḥut rrif lebḥer neɣ di les plages, i les rochers, i tamawin i d-yezgan gar Tigzirt, truḥ akkenni ayma d Aẓeffun. Ihi yiwen umezdaɣ, Ḥaǧ Nurdin, yusḍad-d s tiḍelli neɣ ass n lexmis deg yiḍ, yusḍad-d yiwen uḥutiw yewzen azal n 10 kilu u 300 gram. D ayen ur d-iḍerrun ara i yiṣeyyaden-agi-nni d iseggasen yettrajun, akken i ɣ-t-id-yenna, akken d-nesteqsa ɣef temsalt-agi n ṣṣyada n lḥut, amek i ttruḥun, amek i d-ttasḍaden, anwi i d-yettruḥun ad d-yasḍad. D ayen i ɣur ara d-nuɣal deg uɣmis-nneɣ i d-iteddun, deg uɣmis n wass n lḥedd neɣ n wass n letnayen, ma yebɣa Rebbi. Nettkemmil aɣmis-nneɣ s yidles tikkelt-agi-nni, imi ass n lexmis yeḥya-d ucennay neɣ unaẓur Ɛli Ɛemran yiwet temlilit n ccna deg uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer. Aṭas i d-yerzan ɣur-s, d yiwen ugala akken qqaren s trumit à guichet fermé, meɛna mačči kan à guichet fermé, à porte fermée, imi ur nessaweḍ ara ad nekcem ad d-nwali kra, ad wen-id-nawi kra n tegnatin. D acu, newwi-awen-id tignatin-agi i d-tettwalim, anda lɣaci aṭas i d-yerzan ɣer uxxam n yidles Mulud At Mɛemmer akken ad walin Ɛli Ɛemran, Ɛli Ɛemran i d-yufraren tineggura-agi-nni, win yecnan Ay Aqlalas, ɣas taɣect-agi-nni, lḥaqiqa, d taɣect n Ɛaṣam Mulud i tt-yecnan d amezwaru, i tt-id-yesnulfan, u yecna-tt s sser lɛali. Ad nessalit aɣmis-nneɣ ass-agi-nni, xas akka d axfifan, ad t-nessali neɣ ad t-nfak s taḍsa d nnecraḥa, s yiwet n teqsiṭ i d-yewwḍen, yeqqaren akkenni yiwen ubrid, yiwen waɛrab akked yiwen uqbayli dduklen ad d-asḍaden, d iḥbiben, d imdukal, ruḥen ad d-asḍaden di lɣaba, deg udrar. Imi d-usḍaden, usḍaden-d sin yefrax, yiwen d tasekkurt, ma d wayeḍ yiwen ufrux, ḥaca qamum i yellan deg-s. Imi d-ssawḍen bac ad mfaraqen, anwa ara yawin wa, anwa ara yawin wa, yenna-yas waɛrab-nni, yenna-yas: "Cuf a xuya, ddi wac tḥeb. Ḥbit teddi lḥeǧel wala lɛegɛag?" Axaṭer bu qamum-nni qqaren-as lɛegɛag. Lḥeǧel-nni d tasekkurt. Yenna-yas: "Ddi wac tḥeb, ḥbit teddi lɛegɛag wala lḥeǧel?" Aqbayli-nni ixẓer akka, ixẓer akka, yenna-yas: "Ẓriḍ ay ameddakel, ddi wac tḥeb, lmuhim bu qamum hadik mačči anaya li ndih." Tiṭ-agi-nni iseḍsayen ara ken-neǧǧ di lxir d lehna, ad ken-id-nemlil deg yeɣmisen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.